La lettera della mia mamma, mi ha scritto Amore della vita mia, sei bellissimo e bravissimo E puo fa tutto quello che vuoi tu Se risate sulla mia mamma però francamente Ha ragione, no, quei lì ha ragione lui, ha ragione, lo difetto Ma hanno riso per tenere, non mica t'hanno riso sulla mamma Forse per l'accento partenopeo, comunque va bene, va bene Prego, lettera della mamma Amore della vita mia, sei bellissima e bravissima Puoi fare tutto quello che vuoi tu Se la canzone va buona, bene E' mia mamma Se la canzone va buona, bene Se ti buttano fuori, dice ai giudici che la grande zocca le mamma Come si può mettere, sta zitta proprio, le scemini E faccio fai capo, mi tacci Kevin Da Cinebro Ma scusa E' un momento Questi momenti ci piacciono anche quando non si è emozionato Ma una curiosità, è napoletana tua madre? Ma no, infatti Allora